Moi roztomili, posłuchajcie takownej kapkę z randownej pogodki o tym, jak jakiś farosz bulczył jako babuś w pomyjach. Staszek to był słuszny synek. Wszyscy go na dziedzinie mieli radzi, choć to był Polok, a przyszedł za robotą kańsik z Kieleckiego. Wiecie, jako to kiejsi hańdowni było. Jak dziołcha tu stela, se wzięna kogosik gigant cudzego, kańsik tam stela. Kurowody były, jak se wzięna prusoka, a kiej za nią zaczął chodzić Polok, to już gans miała do kopca, a ona, a jej galan. Tuż tak było gans, kiej Staszek zaczął mówić z Hanką od Wawrziczków z pasieki. Był to wojok, co służył z Bźdowic, ale miał kamrata, też wojoka, co się galanił z Hanczyną kamratką, co Godycki brał na muzyki. Na jednej muzyce Staszek zaczął mówić z Hanką, potem na drugi, trzeci, aż się zaczęli galanić. Toż dobre, ale Staszek wyrządzał po polsku, a Hanka po naszemu. No a co terazy? Hanka mu bai prawiła. Podziwiaj się, jaką mają stareczka szumną od Maryję. A on borok klękał, bo se myślał, że trzeba żykać do świętej Maryi. Prawiła mu jeszcze, wiesz Staszku, nie rządź zakupa przy moich fotrach, bo tacik tego nie mają radzi. Tuż Staszek ani gęby nie odebrzył, co by Hanczyn foter se nie pomyślał, że synek chce kimsikej regirować. Bo przeca wiecie, że rządzić po polsku znaczy kumusikej prawić, co mu robić, a kanem odrepsić. No a jeszcze Hanka mu prawiła, Staszku, dzisiaj na obiad ci zrobię ziemnioki z kiszką. Tuż synek był rod, bo kiszka w Polsce to je jeli to nafilowane ziemniokami, cebulą, a szpyrkami. Ale jak dostał na talerz młodych ziemnioczków, ku tymu szpyrek, a gornek kiszki, to też się mu gębulka śmiała. Staszek się ożenił z Hanką, mieli dziecka, zaczął robić w Karwinej, na szachcie, tuż grejcarów zdrowio a szczęścio im nie chybiało. Chłop coraz więcej zaczął rządzić po naszemu, ale wiecie, furt jakieś i nowe słowa słyszał, tuż sej a i na kartce blaj sztyftem pisał, co by ich nie zapomnieć. A jak zaczął robić na szachcie, to wiecie, że chłopi se radzi robią srandę, a gor starzy hawirze, co by się im lepszy jechało dołu w szolu na szychtę. Staszek się ich rozpytał. Chłopi pyty, rzeknijcie mi, co to znaczy, że się bulczy jako babuś w pomyjach. Bo mi to co jakiś czas baba prawi, a nie wiem gant co to je. A był między hawierzami Józef Noga ze Suchej Górnej, co serot robił błozna, a gorst takich Poloków, Czechów, a i Słowoków, co przyszli na cieszyńską ziemię za robotą, a nie poradzili jeszcze moc wyrządzać po naszemu. Tuż ten Józef Staszkowi prawi tak. Na chłopie, być rod, jak ci baba prawi, jak ci baba tak prawi, bo to znaczy, że się chytry jako radio, a fest słusznie prawisz. Tuż dobre. Staszek już wszystko wiedział. Po nowym roku do Staszkowej chałupy przyszedł farosz po kolędzie. Cała familia pożykała, potem se farożyczek siadł na stołku, a zaczął wyrządzać co nowego, a jako się Staszek z Hanką mają. Rządził po naszemu, bo był z Pruchnej, a przeca Wawrziczków znał fest dobrze. Dycki rod wyrządzał ze Staszkiem, bo w Kieleckim ludzie się fest katolicki wiary dzierżą, a kiejsi był porę roku na jednej dziedzinie na farze kole Kielc. Tuż Dycki Staszek rod se z nim wykładał. Latoś jednako farosz mu cosik zaczął rządzić o tym, jak był w Rzymie, że widział papieża, a co tam wszystko je postawione. Na koniec mu Staszek gant słusznie prawi. Farożyczku, bulczycie jako babuś w pomyjach. Jezeryna, Hanka się na chłopa podziwała, a go stużyła, bo ją było fest gańba. Ale farosz wiedział, że Staszek nie ma stela, tuż się zaśmiał, a prawi. Staszku, Jorzech nie bulczał jako babuś w pomyjach, ale jako babuś w mydlinach, bo u nas w Pruchnej się tak dycki prawiło. Terazy już się śmiali wszyscy, a i dziecka, co tego posłuchały za od Maryję. Potem jakoś ich za tydzień chłopi jechali dołu w szoli na szychcie, a Józef jako dycki wyrządzał ty swoi wieca. Jak skończył, to mu Staszek prawi. Józef bulczyć jako babuś w mydlinach. Chłopi się zaczęli śmiać, że się szol się cały trzepał, a Borok Józef potem jeszcze długo szpekulirował, z kiel się Staszkowi wzięły te mydliny.
kany babucie w mydlinach bulczą. No ale baba Józefa była z Kaczyc, a ja starka z Pruchnej, tuż Józefowi to wszystko wyłożyła. Na chłopie, gdyś żaden babucią mydła nie dobyło do koryta, a to się tak prawiło, jak gdosik bulczał, jak babuś w pomyjach. Józefowi się tak pomyje z mydlinami pomieszały, że Staszkowi dał pokój. Potem już mu te wszystkie słowa po naszemu wykładał, jak się patrzy. Jeny farosz się śmiał, jak se wspomniał tą kolędę u Staszka, bo o tym babuciu, co bulczy w pomyjach, już dawno nie słyszał.